لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mapia a magabi sa kanu a pamakikineg a maginged a Bangsamoro. Saguna menem na nia tanu menem kanu programa tanu a Suliman kanu Ganggula Saguna, sia bun kanu portion u programa tanu a Ganggula Saguna, sia sa Suara Mindanao. Nia bun ba su kalayaman nu a gatagapeda nu kanu uman maya ba a kutika, si Amani Parisha, makatudtud ami bun salkanu su manga tagapeda tanu sia sa di nu pamun makineg silan saguna bantu, sabap sa kanu manga timpu a aden antu na nia nin bu kapia. Pakiuganan ami ini sa maya pembitiala salkanu i manga malendu a manga issue antal sa kanu situation, kambestad u pidtalu a pagingedan tanu a Bangsamoro, labi-labi den su kapapantagan agu katamanan u kapembitialai na gobyerno na Pilipinas u su Moro Islamic Liberation Front. Ugaid a ya paganayan sia na nia det sia na tuntayan tanu. Enggu pakiuganan ami salkanu bapelangkap i pidtalu a nia a sistema sa kanu pidtalu a kasampay atawa ka strategy a kasampay sa kanu tidtu-tidtu a kalilintad sia sa kanu pagingedan u Bangsamoro. Sin sa maya a timpu na nia tanu sa kanu timpu a nia a pidtalu a transitional government na pinadsempat sekanin sa dua timan. Ikaisa na Bangsamoro Transition Commission, ikadua na Bangsamoro Transition Authority. Madakel i pedtalu enggu madakel i pembitiala sa su umpungan a Moro Islamic Liberation Front na nakatangkad sekanin sia sa kanu lekanin antu a paninindegan a kapenjihad atawa ka nasalin su ukit nin sa kanu pidtalu antu a tuntut nin. Sa nia kapagkailay, kapagkasandeng u manga taw a di pakapaginugut atawa ka di pakaparitiaya, di pakakilala, enggu di pakatuntay sa kanu sangkad u Moro Islamic Liberation Front, na nia kanilan lun a kailay na tinamampung enggu midsurrender su Moro Islamic Liberation Front. Langun anan na di ta madaway enggu di ta kauban sabap sa kanu tuntay. Ugaid na nia det na sekanan a tidtu-tidtu a tagapeda sia kanu lumpukan. Na itagu nengka sa ginawa i madakel enggu madakel i ukit a upama na kaukitan sa di sekanin madirect sia kanu tidtu-tidtu a kapamakid lun. Amaingka nia tidtu-tidtu a solution i pidtalu a nia a kakapet sa matalam na malu bun mapia, ugaid a mapasang a sangkad. Kagina enduken ka kadtalu tanu a mapasang a sangkad? Sangkad a kakapet sa matalam na nia tabia a kadtabana atawa ka kua nu isa sa kanu kiug nin, na amaingka matapel daw nu uman isa i sulangen nin. Na entu ba i manga ukit. Ugaid a apia panun pen na sia bun sekanin embulingkung sa ukit a kambitialai. Sangkad a nia a kambitialai na gobyerno na Pilipinas enggu su Moro Islamic Liberation Front sa guna ba nia, na nia ba i tig nilan, sia sa kanu lalan a legal, nia antu kapedtalu sa legal na dikena nia nin maana i nadalem sia sa kanu Philippine Constitution atawa ka sia sa kanu kitab. Ugaid na nia ba i inayunan na dunia a ukit a kasolve sa kanu problema na ukit a kapembitiala lun. So kagina kalinumudep tanu sa ukit a kinambitialai, na naisita na su langun u manga engagement, su langun u napalulian kanu kinambitialai, na naisita na ma-preserve, katiarakapan sa mapia. Panun i katiarakap lun? Nia nin upaman na su security aspect a pinirman u gobyerno na Pilipinas enggu su Moro Islamic Liberation Front na ilen sa mapia su mechanics nin. Ka upama ka nia tanu lun kailay i nia nin kapia i unutan na unutan. Ugaid na di menem mapakay a baluban, kagina su kabalu-balu antu na entu ba i kabaluy a kagkalubay i kasandeng sa leka nu international community. Su kagkalubay antu a kasandeng sa leka na international community na tumangka sia kanu manggiginawa nilan i masla a kakilala nilan sa kanu umpungan. Kagina umpungan a Moro Islamic Liberation Front na apia endaw ka den silingen na isa sekanin a Islamic organization. Aden legitimasi nin, atawa ka aden lalan a bagukitan nin, enggu aden manga kawagib a patuntutan nin sia kanu pidtalu antu a patuntutan. So nia ba kapembitialai ba nia nu gobyerno na Pilipinas na masla gaid i padsa nin enggu masla gaid i napaluli nin. Langun a nakua ba nia a nakapamula sia kanu pagingedan tanu sia sa Bangsamoro territory na namba, na langun a namba na unga nu jihad. Kinadsempat u dua timan a nia a pidtalu a nia sa transitional government, mana su Bangsamoro Transition Commission, na su sangkad san na tamu bantu aden inipamapait san a manga taw a nataratantu a sia sekanin pun sa kanu umpungan nu Moro Islamic Liberation Front. Kagina su langun nu silan ba anan na di tanu man tapaginawa i aden antu na nia nilan kinatan na kabamantiali atawa ka upama na kaaden sa bedtugan. Ugaid a sabap sa kanu resulta nu jihad sa entu ba pedtalun ku antu a nakaukit sia sa legal process, na nasisita na kaunutan enggu matalatantu nilan i lalan a pedtuntulen nilan sa kanu kasampay kanu tidtu-tidtu a kahanda. Sa lu sa ikadua antu a Bangsamoro Transition Authority. Bangsamoro Transition Authority na ikadua sekanin a edpadan sia sa kanu pidtalu antu a transition government. Kaped a manga taw na apia su nia ba na idsingit nilan su kaped a manga lumpukan, su kaped a individual a aden capacity nin, aden capability nin a pedsandeng sa kanu pidtalu a nia a Moro Islamic Liberation Front, na nia tatap a gadtalu nilan na pegkapia i uyag-uyag u individual sia kanu manga leader u Moro Islamic Liberation Front. Usually, amaingka sandengen ta na maitu ba i kasandeng lun u kasalilidan, ugaid a kena entu. Sabap sa enduken, kagina silan antu na naka-shape up silan, nakasangkad su kanilan a level a jihad. Sa nia nin maana na sia kanu mapayag, sia kanu legal, sa langun nu galebek nilan san na bagi-struggle silan. So nia nin maana na su langun nu aspect a bagukitan sia sa kanu legal process na san pamun su pidtalu antu a image u jihad. Kagina amaingka madala na panun amaingka nia nengka kasangkadan, nia nengka kasangkangatan i isa ka bu a taw, isa ka bu sia kanu kamamanusia, na da mapaluli nengka lun, na aden possibility sa nia nin manggula na malu ka makadsengka. So entu ba i kapedtalu tanu lun, sa namba sa lagumba na nagay na di tanu den ipaningit kanu manga taw a mindarumasayan. Kagina langun nu pendarumasayan na apia panun pan na apas-apas nin sa ginawa nin i malu sekanin makasengaw. So su kasengaw nin antu na sia i reflection nin kanu maginged a Bangsamoro, kagina san ba sa 2015 taman kanu kauma nu 2016, na namba ba i timpu a ibenggay tanu, ipapangiwaris tanu kanu manga leader u Moro Islamic Liberation Front, sa silan i pegkakataw u entain i pakamal nilan kanu salagun antu a gay. Then after all, na sekitanu bu na maginged a Bangsamoro, apia su stakeholders a Filipino, Christians, enggu su Highlanders na makabenefits kanu entu ba a kapalulian u pidtalu antu a Bangsamoro new political entity, kagina aden political risk lu sa lu depende sa kanu political party antu a bapatindegen uman i lumpukan a principle sia kanu sistema antu a depende sa kanu ka-adapt sa kanu Bangsamoro Basic Law. Ugaid na amaingka nia tanu antapan i dikena nan su lalan na nia ustu na sa kabias itunti tanu, salinan tanu i perception tanu. Ka nia tanu sa timpu a nasisita na legal a struggle. Mapakay a talun i sia tanu sa maya sa kalasada, bagukit, sia tanu sa kawang-kawangan, da tanu den sia kanu manga da mapawas. Ugaid na dikena nia nin maana i su di ka ba ambitiala kanu kapagkapet sa matalam na ipedtagak den su tuntutan antu a pidtalu a independence. Kagina independence a nia pembitialan na malegen, malegen a bagapasen, kagina madakel i ukit nin, madakel i sangkad nin. Apia nia bun ba pidtalu a nia a transition a penggagaluan tanu penggobierno, na isa i nan sekanin a sandengan kanu pidtalu antu a kasampay sa kanu tidtu-tidtu a aspiration u Bangsamoro a maginged. Nia ba na di tanu lipatanan, di tanu iawa sa ginawa tanu i su umpungan a Moro Islamic Liberation Front na da pamun masalin su tindeg nin, da pamun masalin su tuntut nin. Ngin i tuntut nin? Ikaisa na su kadtalu nu chairman u peace panel a MILF a tig nin, the restoration of the rights of the Bangsamoro. Su kambalingan sa kanu kawagib u maginged u Bangsamoro. Ngin i nasisita antu a makambalingan a kawagib u maginged? Ikaisa na kakamalan nin su pagingedan nin sa sekanin mismo i pegkakataw kanu sistema a ipegkamal nin, enggu maserve nin su pagingedan antu sa sekanin i pegkakataw sa kanu endaw i pegkiugan nin a mapaluli nin sia kanu kamaginged nin. So kagina ka maitu, na kailay tanu sa maya i aden antu na di gaid kasaumpung i kapagkatuntay, ugaid na su MILF na bagapasen nin i pidtalu a nia a kasampay sa pidtalu a kapamagisa-isa. Ugaid na su lumpukan a kaped, su individual a leader, i aden antu na kabesi, mapakay talun i aden antu na kapaningit su manga taw a mindarumasayan kanu kanilan a sapet, na mapasang a benal i bamula ka na amaingka maka-harvest ka na apia su basanangku a lu nin atawa ka sia kanu kayuan nin na di nengka mapaluli. Inunta na su kapaluli nin antu na dikena pan tidtu-tidtu a tuntut nin, kagina silan bu i panguluan sa kanu pidtalu antu a kasampay sa tidtu-tidtu a kahanda. So nia pembalinganan ku nasisita na di tanu yawa i-focus u pidtalu nu tuntay tanu sa kanu paninindegan tanu sa da tanu pamun mapalin. Enduken kapedtalun tanu i da tanu pamun mapalin? Maitu ba sa kanu bitiala nu Amirul Mujahidin tanu, kanu nakasakal tanya sa kinapangingidsa lun u manga tagapeda tanu bun kanu nia ba a programa sia sa Suara Mindanao. Na gumanat tig nin kanu 1972, na tinukawan tanu den i kinakapet sa matalam, kinambunua, mawatan i nauma tanu sa kinambunua. Taman sa nakauma sekanin sa 2000, 2001, 2004, taman sa 2006 to 2008, na nakaaden tanu sa manga masla a all-out war, na da tanu bun makapaluli sa tidtu-tidtu a kinasolve sa problema. Nia pan ustu na naudalan su maginged, malu migkadakel i tinumangka sa kanu pidtalu antu a paninindegan u Moro Islamic Liberation Front, sabap kanu bensi nilan. Nia nin maana na su entu na dikena nia nin maana i dikena effective. Ugaid na tukawan tanu den na magastus. Very expensive tig English i kapagukitan, kagina bagusal tanu sa tamuk, bagusal tanu sa matalam, bagusal tanu sa lugu, madakel i gasahid, madakel i gabalu, madakel i gailu.